bul. Kuman nyoe ka lheueh, tapi mantong cit seuuem. Kiban cara nyan, Cut Bul? Nyan adalah ciri-ciri peunyakit hati, Cut Bul Lovers. Gob bloe kulkas geutanyoe nyang sijuek, gob bloe moto geutanyoe nyang opname, gob bloe rumoh geutanyoe nyang sakét, nyan hana cara tukoe u aju. Bul, na salah miseue tanyoe nikah talangkahi kakak, seudangkan tanyoe umu ka hampir 25, kakak ka lewat 30? Hana salah, Cut Bul Lovers, jodoh nyan soe-soe awai trok ureueng nyan nyang bagaih meurumpok jodoh. Jadi hana salah. Nyang salah bèk tacok lakoe kak, ateueh nyan salah. Bul, ureueng chik lôn hana geubi lôn nikah ngon anggota, peue payah lôn peuna cucoe geuh ilèe bah geubri. Hei! Memang perempuan sekarang ya, kalau bukan anggota pulang péng. Kau dengar baik-baik, orang tua itu harus nomor satu, teumeureuka keu ceureukeb, keu hai inong bangai. Bul, nyoe teungoh takuliah na nyang galak keu tanyoe kiban. Hei, jangan baper. Ban kai peugah galak ka pike kah kai peunikah ka aju. Ban peugah cinta ka pike kah ka galak lé aju. Hai itu hanya iklan, jak kuliah-kuliah ilèe, bèk arugoe péng yah hanjeuet keubuet. Bul, meunyoe tanyoe ka na lakoe tapi teuingat teuh sabe keu lakoe gob kiban. Nyan nyang peurtama sekali meuryueb ka hana paih lé, nyang keudua tukoe u, nyang keulhèe bak reudeuem. Meunyoe ka na lhèe boh nyan, beurati ka siap-siap aju keudeh lam nuraka tatuju. Cut Bul, muka hana can sagai nyoe ka meujerawat. Peue teuma nyang cocok tapakè skincare? Hap! Nah, ini dia skincare Beb YC yang cocok banget untuk semua jenis kulit. Buktinya kemarin Cut Bul ada jerawatan, alhamdulillah sudah kempes. Harganya murah meriah. Tes satu dua, tes satu dua. Pengumuman, pengumuman. Darling ka jiwoe, Darling ka jiwoe. Ka hanjeuet talanjut lé, singoh tasambong lom beuh. Selamat malam, Cut Bul Lovers.